All right, officially, we are done with Linda for now. Please, we're done with Linda. Both behind the camera and on camera. Yeah. Linda, congratulations to you. Yes. More houses to come, more Range Rover to come. Amen. Celebrate another person, your own go come. Hopefully, for Linda wedding, we go close down Nigeria. Linda go, she go call that wedding because No, she not go. No, she got, she got. Call that wedding. Because if she publicize am, people go buy aso ebi, really, they go go the company, make our own. She will not call it. No, when I mean call, no be say she no go tell people say she dey marry, but in terms of private wedding, guests, it has to be private. Because security no go even dey sure if she no call. Private security go invite family. Thank you. They go break it. We go dey alive for that. Yeah, definitely. Wish her all the best. All right, moving on from Linda Ikeji and the go and marry hashtag wey dey on top Twitter and every other place, and even the boyfriend wey dey tell girls now say go and Lindalize. Go and be a blogger. Yeah, go and be a blogger. Let's move on from there. Now we go enter Gbenro now. Nollywood couple, the newest couple in Nollywood, Gbenro and Osas Ighodaro. Now they tied the knot for inside July 2015. But 3 months later, the groom don come under fire for the first time after the marriage, from him fans wey dey insult am. Now, wetin happen? He actually go this karate wey dey do karate training. So after karate training, he come take picture. Now the picture put am for trouble. With babe? Now, that's the question. With babe? No. He take picture wey wedding ring no dey in hand. Wedding ring no dey in hand. Who be these people? Na him fans start to dey attack am. One say Gbenro can never wear his ring. Na wow. Unlike Osas, who practically dey wear her ring go sleep. They follow am. He say sometimes. People wicked. Who be these people? He say sometimes some men force themselves into marriage because they don't understand the meaning of marriage. Being in a relationship is different from marriage because you fall crazily in love with a girl doesn't mean you have to get married. Sometimes, after getting married, you realize that this isn't what you want. Like somebody pushed you into it. I watched at Gbenro interview when he said he was never interested in Osas, that they were just friends. He also said he didn't know if Osas was interested in him, but for him, that kind of thought was never in him. For me, I don't see a happy couple in them just because he no wear wedding ring. A wedding ring. You see, all these people that they're having their own personal problems. You go hear the person problem for inside that My sister. If you observe that person now, probably she's still single. And probably she's single to stupor. And probably she was stripping. So that kind of thing is worrying now. It's worrying. Somebody is doing karate. What, you should be wearing a string. What is all this? Because you go injure. Exercise. Even the way wey you go take for person, the ring go injure the person. Can't we, as in, can't Nigerians sometimes just reason a lot of things before they attack? No, but I like this person. Oh. Why? Okay. Why? Thank you. Thanks a bunch. You know I like the person. That's for inside obodo. Any small thing like this, like now you sneeze, they go say, ah, this person gets sass. They go pick on am. So now this person dey reason like obodo person say, okay, Gbenro no wear ring. You know say for Yankee now, if you be celebrity, you no wear your ring one day. Yeah. Ah, e go enter your home don dey inside trouble. Something dey happen. So you understand? Person dey help Gbenro and Osas publicize theirself. Oh. Because now Gbenro dey for inside news. People wey don forget say dem marry go remember say, oh yes, they actually marry. Oh. Yeah. So please, by all means, talk about me. I never marry. Make dem advertise me. Make dem advertise me. No be the ones wey don comot for market. My sister. So to me, a wedding ring no be problem. You wear or you no wear, e no change anything because you still dey do your responsibilities. You come house, you dey love me the same. You dey the same. Everything the same. So wetin be that iron? Hello, ma remove my own till the show end. I no wear am or una no see am throughout this week. E no go count. You don You go dey okay if your husband no wear your wedding ring. Yeah. Ah, she don marry now. Hey, I no say don marry. You no know, abi she's young like that. Na so e be. Edo people from Edo State were like that. Yeah, we don look even married, but we are married. We are from Edo State. Yes. Yeah. Hey. Hey, I don hear una gist o. Why you wan carry chair? I dey fear. I dey fear. No, I don tire. So now your own no go work because you announce am. This kind thing, I no dey announce am. You go just Okay, I'll do it. Let me tell you something. Wetin fans on a not expected piece. You know wetin fans don do? Don make me remember back then. Now people don change. Back then, if one man, you no dey proud to talk am. Jesus Christ. You get one point, you get one time wey I stop because if anybody just see me say, ah, fine girl, you look like Igbo. I say, no, I'm a Benin girl. They say, oh, really? And that's the end of the. Na lie. That's the end of the matter. But you see the kind of reputation wey una get. E no good. Well, no be we set am. Na our great God. Una need to change am. But we dey arrange am. That's why we still dey publicize the place. Even Darren wey come last week when we dey interview am. Now say, "Ah, I'm from Benin." Say, "Hey!" But is it that bad? He say Benin airplane. Abi, he say all of us we dey fly. Benin airline. Benin airline. Benin airline. As in, terrible. All right, moving on from Osas, abeg make una leave am alone because we just have to think about things first before we comment. Like recently, a colleague of ours, she posts picture without makeup. And then person dey attack her, say, "You're ugly without makeup." For me, and this one na fellow girl, now they actually insult her, say, "You're ugly without makeup." So does it mean that a girl is only beautiful when she has makeup on? Because now wetin don infuse for inside her head. No, no, no be infuse inside her head. A lot of these people, like we talk, they no dey censor their thoughts. Yeah. Once e enter their head, they just want write. They want, okay, they see That's why they get their comment on the page. Like, wetin for us to Now, this particular girl wey we dey talk about actually take the honor of going to her own page, because when I see the comments, I wan comment, I say, "We don comment, so I no comment. Make I just free." And then I go the girl page, I come even dey happy say I no comment. Because first of She no want am, yeah. E get some words I no fit use for on top air, but yeah, she no want am. Even with the makeup sef. Yeah, she no want am. All right, make we actually move on from that Osas. So make una leave am alone. Na exercise him go do. He's very proud of his wife. Yeah. He married Benin woman. Yoruba meet Benin. Even if he no dey proud of him wife, e no concern anybody. They no borrow money do wedding. No, but he got to. As long as Osas no come outside complain about am, it is not your business. Osas na Benin woman o. Yes, na Benin woman. There is hope in Benin people. Now you see. You see, now Osas dey help una now. Una need to help una sef. Hello. Yeah, why you? Now, ladies, then we enter Scotland before we actually meet Falz, like, interview am proper, because I know say you tell us plenty things. No problem. But after this, waiting After this one, let's enter Scotland now. Now, two ladies, now they don do wetin, they don disgrace. Why? Because according by them, these ladies, their outfits dey very revealing. Now, wetin they wear? For London? For Scotland. Now, wetin these particular ladies wear, they wear fitted jeans and sleeveless top. Fitted jeans and sleeveless top. We actually get the video. Can we play the video of this particular story? Fitted jeans, na the particular lady wear. They no dey do all right, this particular thing actually happened in Scotland. I know say you go talk say maybe na mistake, but na wetin a lot of people wey comment on am talk say, but this kind of particular thing no dey happen for Scotland. So what is actually going on? They actually wear fitted jeans and one skin no dey sleeveless. What is going on really? Is this a fight against women? I no even get word because they no dey speak English to wetin I hear. I no hear English. Maybe na Egyptians, because for Egypt, if na Arab country, like yes, you must not comot without your veil. Wey dem dey cover, you know, if you understand. But Scotland, it's crazy, right? Or na Muslim community wey dey for Scotland. Or they can be Muslim environment. Might be. It might maybe for around there wey they know, at least if you dey come there, you know how you suppose dress. Yeah, but if the law of the place no support that kind thing, they no fit bring their own. Yeah, but they fit have movement. But this one no be police now. No be police do this particular badness. No police at all. Now people around and security guards. Guards. So to me, I just feel, you go wear the abaya wey get button here to cover you reach down. If e open to show say you wear jean, then you still get your small hair tie. Or some dey come with the cap. But this one, to them, you too reveal body. That's if na within that area. Yes, if na that kind community. Wetin I go actually advise a lot of girls be say, know the country where you dey visit before you go there. Yeah. Because I don see person come meet me, dey complain of wetin happen to her for inside Dubai. Now you no do your research on things wey dey happen for Dubai before you go. Not just say I wan go this country. You need to research on am well. How their law dey, how dem dey attend to this, how dem dey do this one before you go. Because if e be say these people no do their research well and they just enter the street like that, like I know say in Dubai you cannot be exposing yourself like this. Yeah. In some places. But Dubai no even. Dubai no even get main Dubai city center. You know, say where I come back from Dubai. I know. I mean, you didn't see. You know they serious like this for Dubai. Dubai hot. So if you how you want to cover yourself? Yeah. You get what I'm saying. So, I mean, generally Arab country they get all those, you know, may not to reveal because then they wear their full traditional. But I don't believe say they this. Might not be Arab country. Which one we retreat recently? Not be African country where they beat the woman. Yeah. Now one of the African countries they beat her all because say she wear this one short skirt and then top. They beat her, so it's more than it being in an Arab country. Maybe. So Nigeria, yeah, let's go come down to Nigeria, please. They don beat one girl for market because say she wear some kind clothes. But so then, what I was saying. Before they go beat the girl for market, you get some places where they go say, okay, no wear this kind of clothes. E be like when we go ordinary Abuja here, they tell you now. When we go, you know the story now, man. No, when we not embarrass ourselves on top. I'm not, I'm proud of it. We so you go need to dress that way. You need to know the place before you actually pick your outfit. It's very true. All right, we're going to need to buy small break now. When we come back after the break, we go ask for one or two questions before we play music again and run come off for studio. All right, welcome back. Time for us to meet the handsome gentleman in our studio. Thank you so much. Make we ask am one or two questions. I just want to know, as handsome as you be so, how you take dey manage your female fans? You see, the issue is that one cannot just use that situation to take advantages of fan. Understand? You need to be careful with the way you are operate. You get me now? Because anything that you do can be so dangerous to your career and your future. So one need to keep fans at base. You get me now? So my soul dey laugh. Let me laugh am outside. Laugh am out, no worry. Okay. We need to practice with care. Okay, you dey practice with care now. Yeah. With care. Wetin be the care wey you take dey do? Thank you. As in, when fans say good morning, the way we go to respond. Thank you so much. No, no, no. Like if with your voice. Yes, no, no, say thank you so much. Queen B, why you dey do this kind of thing? I'm going there. No, no, you shall be fined. No, okay, sorry. No, I'm going there. I'm going there now. Now, if a fan should greet me now, understand? I need to greet with carefulness. Just hello. To avoid anything too much. You get me now? So at least with this kind of practice, I believe we can still able to succeed. Okay, you don adopt Uti style with that. Uti know you no know you. If you want to say Uti, say, ah, you go hug, oh, you are coming. You don go. So you no go figure out I say Uti snub me. At the same time, you no fit say, oh, I know Uti, I know Uti. Na the style wey you adopt with that. Okay, for me, out of all the songs, one of your recent songs, Karashika, I still dey try to put my head around am. Why the name? You don meet Karashika before. Why the name Karashika? Wetin be the inspiration for Karashika? Because the only Karashika na that film wey we watch those days. And maybe fans don go watch Karashika. Lucifer, Lucifer, you know, queen of darkness. Why Karashika? Karashika, Karashika, queen of darkness. Thank you, my choristers. People wey dey from Edo State go feel. Eh, no, no, no. No wonder we sing am well. Don't go there. No, no, no. On a serious note, na inspiration na from that film. Okay. From that film, based on how scary that film been be that time. Okay. Understand? I remember when I dey watch am, I fear dey catch me. I no dey fit go upstairs on my own. You know that kind fear wey dey catch you then. So I can't look. The fake virtual light and fire. No, no, they will not see am as fake, oh, darling. Original that time. Yeah, me, my lover, I will not see all those things as fake, oh, please. Now this kind of things many people dey watch. You ask them Frank Spencer now, they never watch am. What do you mean? The network no dey Benin. So, when I leave Benin people, I will leave them. So based on that inspiration, I can't look my immediate environment. I now observe there is a certain crop of young ladies, understand, with the aim to scatter your destiny in life. You may meet them now. On their appearance, you may think that, okay, this person is so perfect. Maybe she didn't appear like somebody that used to make use of toilet. So you think that, okay, she's okay in character. But then, when you enter out there, you now discover that, okay, this person is here to destroy your life. So these people are the inspiration for this record. You don't ever meet any Karashika personally? Personally, that's a story for another day. I try so much to dodge them. I try so much. Oh, let me say they meet them regularly. There are plenty. There are plenty around. There are plenty around. Plenty. Some of them working with superficial forces, Oh. superficial powers. Some of them is just their destiny to be like that. Wow. So they are very dangerous. Very dangerous. All right, I wan ask you questions. You don make me. I talk and say my soul dey laugh, so I don't know as I wan take bring out the question, but I'll talk am. Your own kind of act dey different. E dey with the acting and the music parts. Yeah, yeah. Now, wetin make you different from others with that, or e get one time we go see say Falz just dey into movie, or No, now wetin make me different as you talk, you know, I like to mix them up. You know, my style from the get-go, you don already get that comic flavor in there, you know. Okay. Even from the beginning, if you dey listen to my music, if you dey follow me since back then, you know, I don already always dey put am in there. I be high You know, you just thank you so much, thank you so much. So you just be saying now recently, when I begin bring out that character more, you know, now more people begin know me. More people say, "Who be this guy? Who be this madman?" You know, but then I don already get that character, and I think, you know, like you said, now that thing dey differentiate me, you know, and my brand, my music from everybody else wey dey there. All right, darling, make I ask you this question. Inside one interview, you talk say you dey single to stupor. Say you dey look for wife. So I just want to know, has the wife arrived? No, at this particular moment that we are talking now, you mean myself? The wife don come. As in, you mean me? You don welcome her for Benin Airline. No. No, the wife never come. I still dey look. I believe that this is not something that you dive inside. You have to walk and crawl. Thanks so much. You have to operate with carefulness because anything can happen. Why you like Concerning this wife matter, e get one time wey dem carry one rumor say you dey date Wizkid baby mama. I heard that gist too. You hear am? Me too read am for online. Okay, you sef read am for online, but na true. Oh no, e no be true. Now she be friend of mine. That gist come from picture wey we snap together. I see the picture. Imagine me you dey with person, make you snap picture. Make dem come carry say una dey date. Just because we snap. Just like that. It's the industry. So that we go blow. Yeah, you understand? But now I wan ask you, based on that same rumor wey dem carry, you fit actually marry person wey don born before? Ah, good question. Good question that you ask now. Good question, because that is a serious case. Uh-uh, it's serious like that. You treat it operation. No, it's a serious case. Because one need to operate with carefulness. Operation. You get me now? Operation. No, on a serious note, you need to operate with carefulness because you need to look at future. Future of the children, future of yourself. Because issue will arise. So can you manage it? So you're asking me now, can I do it? Can you manage it? Can you manage it? I mean, if I fall in love. Ah, how long e go take for you to fall in love? All right, first, make I ask you the question now. Now, I wan put three beautiful ladies on ground. Oh, yes. And ask you some questions. Una don start o. Wait now. We make sure say dem don born. No, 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 annoyingly, they never born. Yemi Alade. Okay. Simi, our jam question lady. Okay. And Seyi Shay, our right now lady. Yeah. Now, which of them you go kiss? Which one you go date? And which one you go just want be casual friends with? I no fit date all of them. Ewo. No, you must pick one. But that was a very honest. Na the first guest wey don say, "I no fit date any of them," straight. But no, no, I no fit date all of them. I dey ask. Okay, so oh, you dey ask? No, pick one, pick one. Who you go date? I'm a Yoruba boy, I'm capable of dating. No. Who you go date? Na joke, please. Date, kiss, and just be friends. Just be friends. And just be friends. Paddy. Date, kiss, and just be paddy. Okay. I go paddy with Simi. Okay. Because I know say she get man friend. We know. We know. Yeah. To avoid anything like touches the heart. Understand? Anything like dispute. I think, because they may attack me outside. I go kiss Yemi Alade. Wow, really? Because she appeared that maybe she can do it so well. She can kiss very well. You, una don try am? No, he say she appear. She appear. I just, at least, looking from the outside. I no fit carry you go political interview. All right, no, na the last one, you go actually be friends with Shay Shay. I watch it from TV. I go. Be friends with Shay Shay. Friend na Simi na, abi? No, you, I go date. You go date, you go date Shay Shay. I go date Shay Shay because I'm looking for a celebrity girlfriend. All right, thank you so much. So you enter our studio. Thank you so much. Now you can follow him on top Instagram. What is your Instagram handle? At Falz the Bad Guy, FALZ THEBAD BAHDGUY. E no too long. E not too long. And Twitter too, the same thing. The same thing on Twitter. Yes, make sure say you follow him because the Instagram page and funny, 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 funny things. Na im dey there. All right, thank you so much. Say you enter our studio. Thank you very much. And we hope say soon when you drop the next single, na here you go come. Of course, of course. All right, na so e be today on top the show. Make sure say you join us tomorrow for Old School Thursday on top Talk Talk. We go meet una tomorrow. All right, from all of us, as we dey always dey talk. To talk no be bad thing, but make you talk am, abi. All right, to talk no be bad thing, but make you know wetin you dey talk about. Okay. Say it. Talk am. To talk no be bad thing, but make you know wetin you dey talk about. Pow. Thank you. See you after. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.